Burak'la beraber Nikfer miydi burası? Nikfer Kayak Merkezi. Nikfer Kayak Merkezi'ndeyiz. İlk izlenimlerimiz çok olumlu. Şundan dolayı bomboş. Burak'ın söylediğine göre sezonda burası komple araba oluyormuş. Yolu falan bayağı dar. Hani beklediğim kadar kötü bir yol da değil. Ne diyorsun? Valla ben kameraya konuşamayan bir insanım. Bana anlat o zaman. Sana anlatayım. Daha önce geldiğimde tabii kalabalıktan ve yoğun sistem dolayı çok farkına varmamıştım genel olarak buranın. Ama şu anda hem yoğunluğun olmaması hem de pistlerin görebileceğimiz mesafede açık olması Kar çok güzel görünüyor. çok güzel görünüyor. Umarım güzel vakit geçiririz. Güzel, Eğlenceli. kazasız belasız Aynen, videoyu kapatın. Daha zaten biraz önce şurada düştüm, göster onu. Şurada. Az daha çanağı kırıyorduk. Güzel 3 tane pist var. Şuradaki T var. Bunlar şu gördüğüm kadarıyla Telesiyej. Şu da Telesiyej. Bakalım güzel bir gün olacak. Şimdi giyinmeye gidiyoruz. Küçükten böyle bir tipi tarzı bir şey başladı. Sis de var. Kar çok güzel. Güneşten biraz ısıdan dolayı ilk bu acemi pistinde ısınalım dedik. Orada kar biraz erimiş. Lapa lapa dökülebiliyor. Bu pistten daha önce inmedik. Bakalım nasıl bir pist göreceğiz. Sorduğumuz 2 tane kırmızı iniş var dediler. Mavi ile başlıyor. Bakalım. Çıkıyoruz. Biraz fazla dik geliyor. Ayılır mı? Yani oksijen çarpmıştı Burak Bey'i biraz da ondan ayıldı. Eldiveni kiralamadı. Kirala dedim. Yok gerek yok dedi. Şimdi şikayet ediyor. Ben bunu anlamadım arkadaş. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we played. Devam ediyoruz. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk. Şöyle bir eğimde kayıyoruz. Ya ben burayı beğendim. Şöyle İzmir'e özellikle 2,5 saat. Ya denizden burası da bir yarım saat 40 dakika sürdü. İzmir'den 3-3,5 saat arasında çok rahat gelinebiliyor. Değerlendirilebilecek bir kayak merkezi bence burası. 3 days later. Burak hala yok. Şöyle üzerime biraz kar atayım. Kar altında kaldım. Gelir ya gelir. Hey Burak Bey! Adam. Kır dizi. Dizlerini kır. And then hook up, we were okay, we were alright, staying awake till Dizini kır dedim kırmadı. O yüzden düştü. the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run. We hook up in my car, drive it so far, play your guitar. Denizin güzel tarafı şu, çok geniş bir yüzeye kurulmadığı için kafeteryasını, işte gişeleri, skipas gişesini çok yakın mekanlarda bulabiliyorsunuz. Müzikler bildiğiniz gibi.
ve köftenin gişesi de ayrı. Farklı ızgaralarda yapıyorlar herhalde. Müzikler okuyor ha. Akıyor müzikler. Görüyor musun Burak'ı? Bak bak. Bol kara çıkmış bak. Heyecan seviyor. Adrenalin seviyor. Macera seviyor. Bol kar seviyor. Oh. Güzeldi. Güzeldi, çok güzel. Ne diyorsun pist için? Pist mükemmel. Burak Bilge kötü. Çok düştüm. Bayağı terledim. Kusura bakmayın. Kayak merkezi tekrardan üzerinden geçeyim. Dağdan gelinen yol. Otopark. Birinci tesis, ikinci tesis. Tam da şurası. T-bar. T-bardan çıktık. Şu yukarıda gördüğünüz ufak bir kulübe var ya, oraya kadar çıkıyor. Şu dik yamacı geçtikten sonra iniyorsunuz. Şuradan kayabiliyorsunuz. Bu kırmızı olan iniş. Kırmızı olarak işaretlemişler. Onun arkasından dolanan yer de mavi olarak devam ediyor. Şurada ikiye bölünüyorsunuz. Buradan veya buradan geliyorsunuz. Biraz önce çıktığımız tesis Lightner bu. Bu tesiste şu tepeye çıkıyorsunuz. Arkadan kayıp tekrardan T-barın çıktığı noktaya bağlanılıyor. Şu üstte gördüğünüz, belki görebiliyorsunuzdur, bir tane pist var. O bağlantı noktası. Tekrardan ya maviden ya kırmızıdan gelebiliyorsunuz. Burası kayak odası. Büyükşehir'e bağlı. Hemen yan tarafında sosyal tesisler var. Şurası tuvalet bölümü. İçeride ödemesini yapsanız sucuk ekmek, köfte ekmeği buradan alıyorsunuz. Burada herhangi bir ödeme yapmanız söz konusu değil. Skip alsanız da şuradan alıyorsunuz. Şu kulübeden. Şurası da kızak alanı. Geçen sene şurada yürüyen bant yokmuş. Yeni yapmışlar orayı. Sınırsız skip asa bugün 60 lira verdik. 10 lirası depozito. Skipas'ı geri götürdüğünüzde 10 liranızı geri alabiliyorsunuz. Yani günlük sınırsız 50 liraya geliyor. Kayseri'de bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 75 liraydı. Depozito durumu var mıydı onu hatırlayamıyorum. Snow is fun. Kar eğlenceli. Ama dağda olursan, şehirde olursan eziyete dönüşüyor. Gün bitti mi? Bitti hacı, benim pertim çıktı. Öyle böyle değil yani, götüm her yerim ağrıyor. Evde çocuk beklemiyor olsa yemin ederim gideceğim yatacağım yani. Yemin ediyorum ya. Yaklaşık kaç defa düştün? Sayısı tutmadım ki. Sayısız defa düştüm Aynen. diyor. Aynen, çok fena. Gün bitti. Nasıl, beğendin mi Merve? Çok keyifli geçti ya. Vallahi. Acayip keyifli geçti. Ya ben sana eşlik edemedim düşmekten. Ya önemli değil ya. Fırsat bulamadım. Pratik yaptıkça. Aynen. Benim de pratiğe ihtiyacım var. Senin de pratiğe ihtiyacın var. Güzel kaydık ama. Abi senin 1 dakikada kat ettiğin şeyi ben 16 dakikada kat ediyorum. Sıkıntı var ya. A Böyle noktasından B yavaş noktasına bir yavaş, kayakçı. düşe. Çayları da aldık. Oha, çay mı aldın hacı? Aynen. Süper. Sıcak sıcak şimdi Harika. içelim. Genel anlamda çok güzeldi. Tesisle ilgili herhangi bir sorun yaşadın mı? Yo, hayır yaşamadım. Hiçbir sorun Biraz çalışanlardan da bir sıkıntı görmedik. Herkes Aynen. çok güler yüzlüydü. Hatta drone'umuzu uçurduk. aynen. Yukarıda şurada. O görüntüleri de şimdi girerim ben Evet. editte. Onları editleyeceğiz. Drone'u falan yukarı teslim ettik. Çok güvenli bir şekilde tekrardan çıktık aldık. Çok Aynen. yardımcılardı. Aynen. Ekip 10 numara ya burada. Harika bir gündü ya. Teşekkür ederiz. Herkese. Bu planı yaptığın için Ya